Herkese merhaba. Frankfurt'tayız ve yeni Opel Grandland'i kullanmak için buraya geldik. Frankfurt'tayız derken aslında bakın neredeyiz? Buradan görebiliyor musunuz seslerden vesaire? Frankfurt'ta bir 150 kilometre. Normal bir rota yapmışlardı. Biz rotamızdan saptık ve Nürburgring'e geldik. Hemen de burada size kısaca otomobili tanıtacağım. Biraz kullanacağım. Ve sonrasında keyfimize bakacağız. Biraz otomobilleri seyredeceğiz. Neyse biz konumuzdan fazla sapmadan Grandland'e devam edelim. Daha önce Grandland'te bir tanışma videomuz vardı. Daha önceden de gelmiştik ve stüdyoda otomobili çekmiştik ama kullanmamıştık. Burada da yine otomobili kısaca anlatacağım. Çünkü detaylar belli oldu, motorlar vesaire her şey belli oldu. Hemen şunu söyleyeyim. Türkiye'ye Ocak ayında geliyor. 2 farklı motorla geliyor ve 2 farklı donanımla geliyor. 2 farklı motor derken arkamızda görmüş olduğunuz otomobil hibrit versiyon. 1.2 litrelik bildiğimiz o 3 silindirli benzinli motor, üzerine 21 beygire denk gelen bir küçük elektrik motoru var. Küçük de bir bataryamız var. Yani Toyota'lar gibi ya da Honda'lar gibi hibrit şekilde çalışıyor. Elektrikle buraya gelirken test ettik. Dur kalk trafiklerde bir kilometre falan sadece elektrikle gidebiliyor. Normal şartlarda da Opel mühendislerinin planladığı bu otomobilin şehir içinde normal kullanımda yarısının elektrikle, yarısının ise benzinli içten yanmalı motorla gittiğini söylüyorlar. Onu hedefliyorlar. Biz de biraz otomobilin içine girdiğimizde yol bilgisayarından bakarız. Ne kadarını elektrikle gitmişiz, daha doğrusu ne kadar kilometre elektrikle gitmişiz. Şimdi otomobili şöyle bir göstereyim. Grandland bir önceki Grandland'e göre 17 santim kadar daha uzamış. Ön ve arka lastikler arasındaki mesafe bu otomobilde bir de diğer versiyonda yani tamamen elektrik versiyonda biraz daha farklı. Aralarında yaklaşık 2 santimlik bir aks mesafe farklılığı var. Diğerinde lastikler biraz daha aralıklı. 2 santim kadar daha aralıklı. Bunun nedeni tabii ki alt tarafa da batarya geldiği için, koca bir batarya geldiği için onun yerleştirilmesiyle alakalı. Bu arada yine izlemişsinizdir. Yeni 3008 videomuz da var. Yeni Peugeot 3008'in de platformu aynı. Yani yepyeni bir platformdan oluşuyor. STLA bu platformun adı ve doğuştan elektrikli olarak ya da hibrit olarak hatta plug-in hibrit olarak da bu otomobil gelebiliyor. Aynı zamanda 4 tekerlekten çekişli yine bir elektrikli versiyonu da var. Tabii plug-in versiyon Türkiye'ye gelecek mi gelmeyecek mi onu bilemiyorum. Fakat 4 tekerlekten çekişli elektrikli versiyon ufak bir güç farkıyla tabii ki menzil farkıyla Türkiye'ye gelecek ama onun gelmesi biraz daha uzun sürer. Dediğim gibi ilk başta tamamen elektrikli olan versiyon bir de bu hibrit versiyon gelecek. Şimdi otomobilin ön tarafına baktığımızda çok farklı bir ön görüyoruz. Aslında tasarımsal olarak da bir önceki Grandland'e göre bayağı bir çağ atlamış durumda. Çünkü bir önceki Grandland aslında biraz eski nesil bir otomobildi. Onu geliştire bu zamana kadar getirdiler. Tabi burada Opel'in Stellantis grubunun diğer üyelerinden biraz daha farkı var. Biraz daha konservatif tasarımı var. Bu arada bu otomobilin de her ne kadar Stellantis grubu üyesi olsa da Almanya'da yine Rüsselsheim'da üretildiğinden herhalde bahsetmeme gerek yok diye düşünüyorum. Yani Made in Germany. Özellikle tasarım konusunda bakın. Otomobilde pusula tasarımı var. Yani şu ortadan bir hat geçiyor. Yukarıdan devam ediyor. Ve şöyle arkaya doğru baktığımız zaman da bakın spoilerdeki şuradaki 3. stop lambası bile yine o pusula tasarımının devamı gibi gözüküyor. Hatta alt tarafa doğru da o devam ediyor. Özellikle buna çok dikkat etmişler. Yine 3008'deki gibi bakın burada fitiller gözükmüyor. Fitiller kapı sacının böyle alt tarafında gizlenmiş olarak duruyor. Bu da otomobilin böyle çok daha akıcı gözükmesini sağlıyor. Üst taraf hep siyah olarak geliyor. Yani buradan başlayarak ve bu şekilde de yine devam eden bir siyah yapı var. Bu da otomobili böyle daha hem sportif hem de biraz daha böyle akıcı gözükmesini sağlıyor. Bu arada bu otomobildeki jantlarımız 19 inç ama eğer GS donanım paketi alırsanız yani yine bu Peugeot'daki GT'ye benzetebiliriz. Daha sportif olan donanımı alırsanız bu sefer jantlarımız 20 inçe çıkıyor. Bu arada iki versiyonda da yine iki donanımda mevcut. Şimdi otomobilin önü bayağı farklı. Bir kere bunda IntelliLux LED farlar kullanılıyor. Matrix farlar kullanılıyor. 50.000 pikselin üzerinde bir LED sistemi var bunda ve şimdiye kadar Opel'in geliştirmiş olduğu ve kullanmış olduğu en iyi far deniliyor buna. Hem karşı taraftan gelen otomobilin farları sizi rahatsız etmiyor. Aynı zamanda sizi farlarınızı onları rahatsız etmiyor. Zaten bu vardı biliyorsunuz far sistemlerinde fakat bu otomobilde bayağı geliştirdiklerini söylüyorlar. Şimdi bu farlarda daha değişik bir sistem var. Bakın şöyle yandan baktığımız zaman cam mekanın içinde komple böyle öndeki havalandırma ızgarası gibi düşünebiliriz. Fakat bakın bu camın arkasında da yine şöyle yanmaya devam eden hatta logo da yanıyor. Hatta şöyle farları bir yakalım. Gördünüz mü? Orta taraf logo ile birlikte tamamen yanıyor ve bu bir cam mekanın içi yanıyor. Burada çok güzel farklı bir görüntü var ama şöyle de bir durum var. Özellikle bizde mesela Antalya'da çok sıcak olan yerlerde güneşten böyle farlar bayağı sararır ya plastik farlar. Burada bu logo bir süre sonra gözükmeyecek. Ondan haberiniz olsun. Tabii farklı bir malzemeden yapmadılarsa.
Bayağı bir kompakt tasarımı var. Yepyeni platform olduğu için çok daha farklı gözüküyor. Yani bir önceki Grandland'de hiçbir alakası yok. Şimdiye kadar böyle kasa değiştiren çok otomobil gördük ama bu kadar değişenini pek fazla görmüyoruz son zamanlarda. Ne yalan söyleyeyim. Arka tarafa da baktığımız zaman yine ön tarafa benzer bir yapı var. Bakın burada stoplarımız yanıyor ve orta tarafta tamamen yanıyor. Burada artık Opel logosu yok ama Opel harfleri var ve onlar da yanıyor. Ve buradaki 3. stop lambası çok daha farklı. Biraz böyle Astra'ları andırıyor. Alt tarafa yine baktığınız zaman bakın Grandland yazısı, yani model yazısı bagajın içine kazınmış gibi duruyor. Daha içeride duruyor. Yani burada herhangi bir sticker yok. O da bence oldukça şık bir ayrıntı. Şöyle baktığımız zaman da yine tamponun altındaki difüzörler vesaire oldukça şık duruyor. Hemen bagaja bakalım. Bu otomobil GS donanım paketi değil. Dolayısıyla düşük donanım paketine sahip. O yüzden bunda elektrikli bagaj yok. Türkiye'ye gelecek olan modellerde o donanımlarda ne var ne yok tam olarak şu anda bilinmiyor. Onlar daha sonra ortaya çıkacak. Dolayısıyla ben de burada bir yere kadar anlatabileceğim. Şöyle baktığımız zaman bakın 550 litrelik bir bagaj var. Koltuklar yattığı zaman ki 40-20-40 olarak yatabiliyorlar. 1600 litreye geçen kocaman bir bagaj ortaya çıkabiliyor. Yine şunun altına baktığımız zaman burada da yine hatı sayılır bir bagaj hacmi de var. Burada yine ıslak bir şeylerinizi, şişelerinizi vesaire koymak için bir göz var. Aynı şekilde burada da var. Biraz Peugeot 3008'i andırıyor. Yine bu bagaj tabanındaki bu parça daha yukarıda konumlandırılabiliyor. Bakın burada yerleri var. Ya da yine açtığınız zaman 3008'deki gibi şuraya takılabiliyor. Dolayısıyla alt tarafta rahat çalışabiliyorsunuz. İşte bir 12 volt soketi, ışıklandırma vesaire bu otomobilde de mevcut. Şimdi hemen arka tarafa geçelim. Bu arada ön koltuk bana ayarlı. Dolayısıyla hiçbir değişiklik yapmadan otomobilin size arka diz mesafelerini, baş mesafelerini de göstereyim. Şimdi arkaya oturduğum zaman tabii hemen yine tekrarlayayım ama benim boyum biraz uzun, 1.90. Dolayısıyla normal standartlarda bir insan değilim. Her zaman dediğim gibi eğer ben buraya sığıyorsam birçoğunuza rahat rahat sığabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu otomobilde cam tavan yok ama cam tavan opsiyonu gelecek. Dediğim gibi yine hangi donanım paketinde cam tavan standart olacak ya da olmayacak, üstüne ekstra konulacak onları bilemiyorum. Fakat bizim test otomobilimizde cam tavan yok. Dolayısıyla burada baş mesafesi konusunda da biraz daha avantajım var diyebilirim. Diz mesafesi de yine bakın buraya 3-4 parmak girebilecek kadar bir diz mesafesi var. Alt taraf yine STLA platformu olduğu için yok denilebilecek kadar az bir şaft tüneli var. Dolayısıyla burası da oldukça rahat. Burada herhangi bir 3. bölge klimamız yok ama üst donanım paketinde gelir mi? Yine onu da bilmiyorum. Burada 2 tane USB-C'miz var. 12 volt soketimiz var. Bunların yerleri biraz zor. Şurada küçük bir cebimiz var. Yine burada küçük bir cebimiz var. Onun dışında kapı içleri buralar zaten sert plastik. İşte burada karbon görünümlü detaylar. Burada kumaşlar vesaire. Otomobil arka tarafı hiç fena gözükmüyor. Şöyle ön tarafa da baktığımız zaman Opel tasarımlarından biraz farklı değil mi? Hadi o zaman öne geçelim. Şimdi burada öncelikle direksiyonu anlatayım size. Direksiyon bir önceki Grandland'ler gibi değil. Daha küçük çaplı ve bakın üst tarafı da düz ve alt tarafı da düz. Oldukça böyle şık, değişik, güzel bir direksiyon var. Bu arada direksiyonlara bakın. Yine o pusula tasarımının burada da devam ettiğini söylemem gerekiyor. Yine dikine kesilmiş bir sürü ayrıntılar var. Burada küçük bir kadranımız var. Orada 16 inç olduğunu söyledikleri yine kocaman bir ekranımız bulunuyor. Multimedya ekranımız. Hemen koltuklardan söz etmem lazım. Çünkü koltuklarda da bir hayli farklılıklar var. Bu arada bu GS donanım paketiymiş. Ondan da bahsetmem lazım ama bazı şeyleri yoktur tabii ki. AGR sertifikalı. Yine farklı kumaşlardan oluşuyor ama bakın çok değişik bir şey var. Oyukluk var. Ortada başlayan ve arka tarafa doğru gittikçe derinleşen bir oyukluk. Bu özellikle uzun yollarda sizin yorulmanızı engelleyen, sizi çok daha konforlu kıran bir tasarımmış. Otomobilin farklı yönlerini size göstereyim. Hatta şöyle bir çalıştıralım. Bakın gösterge kadranımız evet biraz küçük ama her şeyi burada gösteriyor. Ne kadar yaktığınızı gösteriyor burada. Ne kadar elektrikle gittiğinizi gösteriyor. Bu arada kapatıp açmışız. Onlar sıfırlanmış. Dolayısıyla bunları göremiyoruz. Ama kullanırken onları size anlatırım. Burada bir head-up display var. Kocaman bir head-up display ve bütün verileri aslında orada görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bunun böyle çok küçük olduğuna bakmayın. Yukarıda onları rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ekranımız çok büyük. Oldukça da hızlı çalışıyor. Çözünürlüğü de bayağı iyi. Stellantis grubu otomobillerinin bakayım kamerası kötüydü ama çözünürlüğü ve bunda bayağı iyileşmiş. 360 kamerada yine mevcut. Buradan da yine sağını, solunu, önünü, arkasını her şeyini görebiliyorsunuz. Klima sistemini vesaire buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada yine kısa yol tuşlarımız var. İşte navigasyon vesaire, koltuk soğutma, koltuk ısıtma hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hatta şöyle bastığımız zaman bakın direksiyon ısıtma vesaire de çalışıyor. Bu arada koltuklarda üst donanımlarda masaj da geliyor. Bakın yine burada da bir tasarım dili var. Dikine kesilmiş bir çizgi. Burası yumuşak. Evet burası sert böyle biraz karbon fiber görünümü devam ediyor. Burada yine fırçalanmış alüminyum görünümleri. Bakın şurası komple
Ama şuralar biraz oynuyor mu? Evet, biraz oynuyor. Şurası komple ambiyans aydınlatması ama arka taraflarda yok. Ambiyans aydınlatması şurada da devam ediyor. Burası çok değişik. Özellikle burayı aslında karanlıkta göstermem lazım ama burası ne diyeceksiniz şimdi? Aslında o standart bir cam ve kablosuz şarj istasyonunuz burada. Koyduğunuz zaman buradan telefonunuzu görebiliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? İşte bir arama vesaire bir şey geldiği zaman en azından şunun arkasından gözünüzü almayacak şekilde ona bakabiliyorsunuz. Burada bir cep var. 2 tane USB soketi var. Bu arada böyle kapanabiliyor istediğiniz zaman. Havalandırmalar çok değişik. Bakın orta havalandırma burada ve burada. Ve yanlarda bakın buralarda havalandırmalar yok. Onları kapıya almışlar. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. O da değişik. Bana biraz daha farklı geldi. Yine ambiyans aydınlatmaları buradan devam ediyor. Bu alt tarafta da yine ambiyanslar vesaire. Otomobilin içi oldukça böyle albenili, oldukça şık gözüküyor. Yani daha önceki Opel modelleri böyle daha sadeydi ama bu otomobilde bunu aşmışlar. Bayağı farklı albenili hale getirmişler. Vites selektörümüz burada. Sürüş modlarımızı buradan ayarlıyoruz. El frenimiz burada. Onun dışında bakın burada güzel bir sistem var. Şuna basıp böyle ileri geri yapabiliyorsunuz. Atıyorum şu ikisini şöyle yaptığınız zaman ikili bardaklık oluyor. Ya da işte bunu 3 bölmeye ayırayım dediğiniz zaman şöyle de ayırabiliyorsunuz. Bu da güzel bir ayrıntı. Hemen buraya basıyorsunuz. Burada yine soğutmalı kocaman 12 litrelik bir gözümüz var. Hemen yine bunun alt tarafında bakın. Burada kocaman bir alanımız yer alıyor. Ben otomobilin içini bayağı iyi buldum. Siz nasıl buldunuz? Yorumları aşağı bekliyorum. O zaman böyle kabaca anlattıktan sonra ne yapalım? Mert'i de alalım yanımıza. Bir sürüşe çıkalım. Bakalım otomobil ne kadar sessiz, neleri hissettiriyor, yeni platform otomobili ne kadar değiştirmiş ve performansı nasıl? Biraz da ondan bahsedelim. Mert abi nasılsın? İyidir. Şu anda çok daha iyi. Ben demin anlatırken Mert'i bıraktım, o da Porsche'leri izliyordu. Salyalara Ya kalka indi. aslında bak çok yorgundu. Şimdi uzun anlatmayacağım da dün Paris'ten geldik, sabah buraya 1 saat uyuduk falan filan. Tabii ama ölüydük ya. Şuraya ölüydük. geldik ama bütün enerji patladı. Ama bir anda kendime geldim. Nasıl buldun yeni Grandland'i? Ya ben beğendim gerçekten. Çünkü enteresan boyutları var. Ne gibi? Yani mesela 3008'den büyük, Evet. 5008'den küçük. Evet. Yani tam bir C SUV değil, D SUV da değil. Evet. Aslında kendi arasında da Opel SUV'ları arasında şimdi Frontera da gelecek. Yani Mokka, Frontera ve Grandland oluyor. En büyük Opel Evet. SUV bu aslında. Evet, ama aralarında- D SUV da değil. Evet, C Plus gibi gibi, diyorlar bunu, evet, öyle evet. söylüyorlar. Kendileri de bir D SUV değiliz diyorlar. Yani başka marka olsaydı belki buna D bile diyebilirdi. Biz de acaba D mi derdik yani. Ya bence şimdi Stellantis'te çok marka var ya. 3008 Fastback oldu. Evet, Bunu biraz daha büyük bir C yaptılar. Evet. Fakat daha klasik bir SUV. evet. Bence böyle farklılaştırmaya çalışıyorlar artık. Frontera ile beraber de zaten 3 tane SUV serisini oluşturmuş olacak ve her boyutta 20'şer santim arayla yaklaşık SUV'ları olmuş olacak. Ama mesela Frontera'ya baktığınızda da C SUV'dan bir fırt küçük gibi görünüyor. Ama Frontera'ya da zaten B Plus gibi diyor. Tabii. Zaten Mokka tam bir B. Yani ne ararsan aslında onu bulabiliyorsun artık Opel'de. Ya bir de benim şey çok hoşuma gidiyor. Yaşlanıyor muyuz nedir? Şimdi Almanlar bir otomobili çok incik cincik çizgiler olmadan da şık ve seçkin yapabiliyor ya. Evet. Yani şeye bakmak lazım. Şimdi bu STLA platformu. Evet. Yani 3008'e de aynı, 5008'e de aynı. Bu arada bu Opel'in ilk STLA platformundaki aracı. Evet. Ve bilerek de bu otomobili daha büyük bir hale getirmişler ve bizim amiral artık SUV'umuz bu diyor. Bir önceki jenerasyon, ben zaten başta da söylemiştim, sen de ona katılıyorsundur diye düşünüyorum. Daha böyle konservatif, daha eski nesil bir otomobili modernleştire bir yere kadar getirmişlerdi ama onun işte altyapısı vesaire zaten daha basit bir otomobildi, eski bir otomobildi. Ama bununla bayağı bir modernize etmişler ve her şeyini çok değiştirmişler. Diğeriyle hiç alakası yok aslında. Değil mi? Mesela şimdi modern Opel'lere baktığımızda da, kabine baktığımızda onlarla da alakası yok. Yani yeni Astra'ya falan baktığımızda o daha klasik görünüyor. Evet, bu çok daha farklı hale kavuşmuş. Aslında ana kategoride 2 tane motor var. Yani ya hibrit alıyorsunuz, tamamen benzinli ya da dizel artık yok. Ya da tamamen elektrikli alıyorsunuz ve bunlar da aralarında aslında bölünüyorlar. Şimdi elektrikli de 2 seçenek var. Bir low range'i var, bir de high range'i var. Ama bunun uzun bir de menzil 2025'te gelecek galiba. Evet, o daha sonra gelecek. Ondan zaten bahsettim. Bir de onun 4 tekerlekten çekişli versiyonu O da var. daha sonra. Bir O de da daha plug-in hibrit var. O hibritlere onu sayıyorum.
Fakat elektrikli otomobillerde, elektrikli versiyonlarda, çünkü 520 kilo galiba bunun bataryası. 73 kW'lık büyük bir bataryası var. Ve bu batarya aslında hafif bir batarya 73 kW'a göre. Bakar mısın, burası benzincimiz. Elektriklilerde altyapı da biraz daha farklı. Çünkü bu otomobilde işte 500 küsür kiloluk bir batarya olduğu için toplam otomobilin ağırlığı 2100, hatta 2100'ü biraz daha geçecek hale gelmiş kilogram olarak. Bu nedenden dolayı bu otomobilin mesela frenleri bayağı büyük. Çok büyük, yani dışarıdan yarış otomobili freni gibi. 360 milim bir ön frenimiz var. Arka tarafa da baktığınız zaman o da 320-330 milimlik, yine neredeyse arkası kadar bir dev bir fren var. Normal hibrit versiyonlarda bu kadar hem güç hem de ağırlık olmadığı için, çünkü onlar da 1500-1600 kilolar civarında. Orada tabii bu kadar üstüne düşmemişler ama asıl önemli olan elektrikli otomobillerin arkası bağımsız. Ötekiler yine bizim eskiler gibi U tipi. Bazıları torsiyon diyor. Ben ama hala U tipi diyorum. Sen de öyle diyorsun. Çok sorulan iki soru var. 1.6 TEP motor olacak mı? Çünkü ben de o motoru çok seviyordum. O plug-in hibritte o motor var. Evet, plug-in hibritte o motor var. O da 195 beygir bir güçle geliyor. Plug-in hibritin verilerini çok fazla vermediler. Tabii, daha ileride geleceği için. Biz tekrar özümüze dönersek, yani bu otomobile dönersek, işte 70 kW'lık bir bataryası var. 210 beygire denk gelen bir beygir gücümüz var. Menzili bu otomobilin bayağı iyileştirilmiş çünkü bataryası da büyük. Bir de tabii aslında motor tamamen renove edildiği için 3 silindirli 1.2 litrelik motor. Onunla birlikte de çok daha verimli halde çalışabiliyor. Elektrikle gidebildiği işte 1 kilometre kadar falan daha gittik çünkü. Bakın burada da yazıyor şimdi 10 kilometre yol geldik, 10.2. 1.8'ini elektrikle gelmiş. Aslında elektrik motoru çok güçlü değil. 21 beygir ve 53 Nm torku var ama 1600 kiloluk gövdeyi taşıyabiliyor, yani 40 km hızlara kadar taşıyabiliyor. Evet, özellikle şuradan modu Eco'ya aldığımız zaman Eco'da bak direkt kapattı motoru. Şu anda sadece elektrikle gidebiliyoruz. Ya bu arada hafif yokuş aşağı giderken 80'le 90'la da elektrikle gidebilirsiniz. Yani o güç kasayı taşıyabildiği müddetçe elektrikle gidebiliyor. Bildiğin hibrit haline gelmiş. Çünkü birçok otomobil yani hibrit otomobil çıkardın diyor ama o kadar fazla elektrikle gidemiyor. Yani onlar yarı hibritten hallici oluyor. Dolayısıyla ben bunun hibrit sistemini şimdiye kadar kullandığım kadarıyla, bakın biraz daha gitti. İşte 2 kilometreye kadar elektrikle gitmiş olduk. Oldukça beğendim. Çok sorulan bir soru daha var. Trigger zincirli mi, kayış mı? Yani bir önceki sistemde motorun içinde yağla birlikte çalışan bir trigger kayışı vardı. Bu trigger kayışı da 50.000-60.000 kilometrelerde değişmesi gereken bir şey ve zor değişen. Hem masraflı. O partiküller yağa karışıyor falan filan. Evet, bu kilometreye geçerseniz bakım aralığını parçalanmaya başlıyordu ve parçalanmaya başladıktan sonra da motorun içinde dönmeye başlıyordu. Bazı yerleri tıkayabiliyor. O nedenden dolayı bu 1.2'ler aslında biraz sorunlu motor olarak gözüküyor. Fakat bu otomobilde onu artık zincirli hale döndürdüler. Yani aslında kötü bakarsan sorunlu diyelim. Bir de beni üzen başka bir şey daha var. Biz EAT, sen de öylesin. EAT şanzımanları çok seviyorduk. Artık çift kavramalı var. Hibritte 6 ileri olarak geliyor. Eğer plug-in hibrit alırsanız bu 7 ileri olarak geliyor. Çift kavramalı şanzımanları aslında severiz. Teknoloji olarak da çok iyilerdir. Evet. Ama tabii EAT, o konvansiyonel şanzıman, tork konvertörlü şanzıman çok iyiydi ya. O kadar iyiydi. O kadar fazla ödül aldı ki ve insanlar da o kadar memnundu ki şimdi herkes de onu soruyorlar. Yani çift kavramaya geçtik. Aslında daha iyi bir şanzıman, daha teknolojik bir şanzımana geçiyorsun ama orada öyle de bir sıkıntı var. Çünkü elektrik motoru çift kavramalı şanzımana entegre. Bu otomobilin 0-100 hızlanma değeri 9 saniyeler civarında. Son süratte bir kısıtlama limit yok. O güzel bir şey. Çünkü elektrikli de bu var. Hemen şimdi elektrikliye de dönersek 170 kilometrelik bir son süratimiz var. 170'te artık kesiliyor. Daha fazla gitmiyor otomobil. Çok hızlı bir otomobil değil. O da yine ağırlığından da dolayı 10 saniyeler civarında 100 kilometreye çıkan bir performans değeri var. Bence yeterli. Yani şehir içi kullanma amaçlı olduğu için bence de yeterli. Bir yandan da aslında menzil de çok önemli. Menziline de baktığın zaman 530-560 kilometreler civarında da menzilleri mevcut. Bir de elektriklinin ileride 4 tekerlekten çekişli versiyonu da gelecek. Bu da çok önemli bir detay. Ve onu da Türkiye'ye getireceklerini düşünüyorum. Çünkü beygir olarak ve kilowatt olarak çok fazla bir farkı yok. %10 ÖTV dilimine sokabilirler mi? Bas fiyatta onu bilemiyorum ama çünkü burada bu otomobilin fiyatı 38.000 euro olarak mı açıklandı Almanya galiba, fiyatı bugün? Evet. Türkiye'de kaç para olur onu bilemiyorum ama şimdiki Grandland'in işte 2.5-2.700 civarlarında bir fiyatta satıldığını düşünürsek bu otomobilin de bence 3 milyon ve üzerinde bir fiyatta geleceğini düşünüyorum. Yani daha büyük olduğunu düşünürsen 3008'den biraz pahalı olacaktır. Biraz daha fazla olacaktır. Yine dikkatimi çeken bir durum var. Ses yok. Evet, şu anda ama asfalt da harika. Yani ama 75'te gidiyoruz şu anda. Tabii, 75 kilometrelik hızla gitmemize rağmen bak hiçbir ses yok. Şu anda sadece elektrikle gidiyoruz bu arada. Ben yol bilgisayarından bakıyorum. Evet, 5 kilometre oldu bu arada. Yani ufacık elektrikli motorun bu gövdeyi taşıyabilmesi bana enteresan geldi gerçekten. Ya biraz ben bazen çünkü böyle Instagram hesabımda da paylaşıyorum.
az yaktım diye, işte Amarok'ta 4,5 yaktım falan diye. Nasıl yaktın diyor. O biraz, araba belki 300 beygir, 250 beygir ama sen onun yine 50 beygirini kullanarak gittiğin zaman otomobil zaten o torku da yetiyor. Evet, gaza ne kadar dokunduğunla alakalı. Bu sefer az yakabiliyorsun. Yani bu arada bu otomobilin de yani yakıt tüketimi yine 6 litreler civarında, bu kadar büyük olmasına rağmen. Elektrikli de saatte 16 kW civarında bir elektrik tüketimi var. Şimdi bir anda bize rakamları boğdukları için hepsini böyle net olarak söylesek yanlış olur. Aşağı yazarız. Zaten aklımız ringte şu an. Evet. Bir de tabii bu STL'lerle birlikte bir de Opel DNA'sı mı diyelim? O üstün yol tutuş, daha iyi yol tutuş, sürüş dinamikleri, otomobilin viraja girişi, çıkışı, yatması, kalkması bu otomobilin çok daha iyi olduğunu söylüyorlar. Tabii buraya gelirken biz çok fazla gazlayamadık. Daha doğrusu kurallara uymak durumundasınız Almanya'da. O nedenden dolayı belki bunu çok fazla göremedik ama ben otomobili kullanırken içeride çok memnunum. Elime çok güzel oturdu ve işte direksiyonun çok net olduğunu bakın görebiliyorum. Ufacık hareketlerde bile otomobili yön değiştirmeye başlıyor. Bu nedenden dolayı da ben otomobilin sürüşünde oldukça fazla beğendim. Zaten bir önceki nesil de o kadar eski olmasına rağmen teknoloji olarak ve altyapı olarak yine de çok iyi yol tutuyordu. Ya Bizde var biliyorsun. aynı platforma sahip olsalar da Almanlar daha ince bir ayar yapıyorlar. Daha yol tutuşu odaklı bir ayar yapıyorlar diyeyim daha doğrusu. O yüzden zaten Opel için hep diyorlar ya Alman. Hep Almanlığını ön plana çıkartıyor. Mesela şeyi düşün, C5 Aircross aynı platform ama çok daha yumuşak. Tabii. Yani o tamamen markanın ayar, yani bilerek yapıyorlar. Ayar isteğiyle alakalı bir şey. Tabii ayar, süspansiyon, kullandıkları işte alttaki malzemeler, kollar vesaire Tabii. ayarı da yaptıktan sonra aslında zaten temel aynı. Aynı. Biz hiç elektrikli almadık buralara kadar geleceğimiz için. Riske girmeyelim diye. Burada çünkü şarj istasyonu bir tane var bildiğim kadarıyla ama bazen çalışmıyor olabilir. Çünkü onlara rastlayabiliyoruz. O nedenden dolayı elektrikle ilgili bir sürüş yapıp da yorum yapamayacağız. Onu da artık Türkiye'ye geldiği zaman yaparız diye düşünüyorum. Ama hibritle bir sürü yol yaptık. Bak 800 gösteriyordu, şu anda 700 gösteriyor menzil. Evet, bindiğimiz zaman 880 gösteriyordu. Biz ama 180 kilometreden çok daha fazla yol yaptık. Tabii. Ve de yani biz basmadık diyoruz ama otobanda yine 170 ile 180 ile geldik. Çünkü bir de onu söyleyeyim. Bir ara 150, 160, 170 gidiyorduk ama hiç hissetmiyorduk içeride. evet, yani otomobilin yalıtımını, sürüşünü, o konforunu, içeride hissettirdiklerini çok iyi bence sentezlemişler ve güzel bir şekilde yapmışlar. O nedenden dolayı gerçekten bu otomobilde bir Alman dokunuşu var diyebiliriz. Ama Fransızlar da zaten bu konuda iyidir. O zaman ne yapalım? Videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Biz de yavaş yavaş bir ringe gidelim. Biraz bakalım edelim. Bizi bekliyorlar çünkü biraz kaçtık lansmandan. Tekrar Biraz mı? geri dönmüş oluruz. Bir 3-4 saat ya, bir şey değil. Abi etraftaki otomobillere inanamıyorum ya. Benim daha çok ilgimi çekiyor bu. Benzincilerde, çekicilerin üstünde her yerde Porsche'ler, BMW'ler. Oo, acayip burası ya. Hadi biz o zaman yavaş yavaş kapatalım. Tekrar zaten Ocak ayında geldiği zaman bir video çekeriz. Bu sefer de elektriklisini kullanırız. O zaman donanımlar vesaire de iyicene belli olmuş olur. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine video ile ilgili sorun yine üstümüze geldi. İçimizden geçti. Yarısı ciğer. Biraz saçma bir video oldu. Ben tam böyle yapıyordum, böyle kaldım. Grandland ile ilgili sormak istedikleriniz varsa yine aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Biz onları cevaplarız. Zaten kanalımıza abone olduğunu düşünüyoruz. Eğer abone değilseniz abone olup özellikle o çan simgesini tıklayıp bildirimlerinizi açarsanız biz böyle her yeni video yüklediğimizde ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. Ne derler? Bizim böyle has takipçilerimizden olursunuz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Biz kaçar. Görüşmek üzere.